Гьаб хӀакъикъаталда дуниялалъул чӀаголъи, диналъул вацалги яцалги, нилъеца пикру гьабизе къваригӀун буго, кигӀан заман квешаб бугониги, кигӀан квешлъи тӀибитӀараб заман бугонаниги, лъикӀаб рахъалъеги бокьухъе рес кьураб заман буго гьаб. Дов ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, вачӀун вуго дов цо жугьутӀав капурав чиха. Капурав чи, Аллагьасдаги божуларев, иманги лъоларев чи вачӀун вуго ГӀумар асхӀабасухъе: «Ле, ГӀумарила, гьаб нужеца абулеб жо, гьал хварал турарал рокьбиги тӀаде рахине руго, Аллагьасда цереги чӀезе руго, щибав чияс гьабураб жоялъул жавабги кьезе бугил абулеб жо, гьеб раси гуреб жо бугила, ГӀумар. Щайила нужеца гьедин абулеб? Гьал хварал турарал дов мусуралда рокьби ракӀан вачӀун вуго, гьал жал тӀаде рахизарищила гьарулеб БетӀергьан Аллагьасилан?» ГӀумар асхӀабас гӀемераб дагӀба гьабун гьечӀо доса. ГӀумар асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьуяс: «Ле, пуланчи, балагьейила мун. Гьеб нужеца абухъе батанани, хӀакъикъаталда батананиха нагагь. Гьеб мехалъ нижеца какги бана, кӀалги ккуна, кӀвараб рацӀцӀалъиги гьабуна, яхӀ-намусги цӀунана, гӀадамазе пайдаги гьабуна, гьелъ нижее ккезе зарал гьечӀила. Амма хӀакъикъаталда гьаб нижеца абухъе батанани, дурго щибда букӀинали дуца гьанже пикру гьабейилха», абун буго. Дов чияс пикру гьабун батилаха, Аллагьас дов чи иманалда тӀовитӀана, исламалде вачӀана. Гьелъул нилъецаги къваригӀун буго, диналъул вацал, пикру гьабизе, гьаб дуниялалъул рукъ нилъер хӀакъикъаталда унго-унгояб рукъ гуро, нилъее къваригӀун буго ахираталда хӀадурлъизе. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Цо кӀиабилеб суал, диналъул вацал. Гьаб нилъехъе ислам щвезегӀан, гӀезегӀан чияс гӀемераб захӀмалъиги къоги хӀехьана. ГӀалайгьиссалату вассаламасда зоб ракьал жиндие гӀоло рижарав, жиндир цӀаралда хадуб цӀар хъварав, хӀисаб гьабе нужеца, цониги 120 хадуб азарго авараг вукӀананиги, цониги аварагасул цӀар хъвачӀо хирияв БетӀергьанасул цӀарал нахъ. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь, хадуб МухӀаммад аварагасул цӀар хъварав гуронани. Гьединан хирияв МухӀаммад аварагасда доб захӀматаб къоял аварагасда рихьизариялъул хӀикмат нилъеца пикру гьабизе ккеларо жакъа къоялъ. ХӀисаб гьабе нилъеца, аварагасул нилъее бицунеб тарих, гӀалайгьиссалату вассаламасул. УхӀудалъул къоялъ ккараб, цогидал къояз ккараб, аварагас баччараб захӀмалъиялъ нужеца хӀисаб гьабе. Росу вартӀанги тун, 13 соналъ Маккаялдаги чӀун, авараглъи байбихьаралдаса авараглъиги гьабун, аварагас ватӀан тезе ккаралъе нилъеда лъалареб жо гурогури. Гьев нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ХӀабибуллагь, Аллагьасе вокьулин цӀар тарав. Гьединго УхӀудалъул къоялъ аварагас бихьараб захӀмалъиялъул пикру гьабе. Аварагасул гӀусаги бекун, бетӀерги бекун, гьумералда жиндир биги чвахун, гьадаб къварилъиялда доб тӀад букӀараб шлем гӀажу кӀаркьабазда гъотлъиги ун, дол кӀаркьазда гӀужабиги лъун, гьадаб захӀмалъараб асхӀабзабаз абураб аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул авараг, дур дугӀаги къабуллъулелъул, дуца гьал капурзабазе цо квешаб дугӀа щай гьабуларил абун. Гьеб мехалъ аварагасул рагӀиялъ нужеца хӀисаб гьабе, гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: «БетӀергьан Аллагьас дун витӀун гьечӀо нагӀана кьезеги, гӀадамазе заралалъеги, гӀадамазе квешлъиялъе витӀарав чи гуро жив, питнаялъе витӀарав чи гуро жив. Жив витӀун вуго рахӀматлъун, Аллагьумма гьди къавми фа иннагьум ла ягӀламун», абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. БетӀергьан Аллагь, гьадаб къавмалда битӀараги тӀекъаги бичӀчӀулел гьечӀоха, дуца битӀараб нухде дол тӀоритӀе, БетӀергьан Аллагьила, абуна нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Маккаялъул агьлуялъ къабул гьавичӀого, ТӀаифалъул агьлуялъухъеги ун, дозги къабул гьавичӀого, къабул гьавичӀого течӀого, гӀисинал лъималги хадур тӀамун, гӀантал чагӀиги тӀамун, нахъ гамачӀги балаго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀаиф абураб шагьаралдаса къватӀиве къотӀана. Чвахулел бохдулги рецӀцӀулел бида гьагъадин белъун авараг вугеб заманалда, къварилъун, захӀмалъун аварагас гьарараб дугӀа буго: «БетӀергьан Аллагь, жиндир инжитлъиги, жиндир гӀодобегӀанлъи дуда бихьулеб буха. ГӀадамазе жиндир гьечӀеб миллатги дуда бихьулеб буха, Аллагь. Кинниги гьелъулги дие миллат гьечӀо, БетӀергьан Аллагь, мун дида рази ватарагӀан заманаялъ. Дур дида ццин батичӀонани, фала убали, дие гьелъул кӀвар гьечӀо, БетӀергьан Аллагьила», абуна. Гьеб мехалъ вачӀана малаика Аллагьас витӀун гъосухъе: «Я МухӀаммадила, дуца амру гьабунани, гьал мугӀрул щобал гьезда тӀаде регизе гьарилила», абун. Гьеб мехалъги аварагасул гурхӀелалъулги рахӀмуялъул цӀобалъул балагье нилъ, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Гуро, гьал чагӀазда гьоркьоса Аллагьги ритӀухъ гьавулел, аварагасдаги божулел чагӀи рукӀиналда дир хьул буго, нужеца гьеб гьабуге». Гьедин абун гурони аварагас квешаб дугӀа гьезиеги гьабичӀо. КигӀан квешав чиясехунги аварагас гьоркьолъи берцин бихьизабун гурони, квешаб хъачӀго авараг кӀалъачӀо гӀадамазда. ГӀалайгьиссалату вассаламасдехун Мадинаялде гьижра гьабун хадув, мунафикъазул бетӀер вукӀана ГӀабдуллагьин абун. ГӀабдуллагь ибн Убай. Гьагъав хвараб заманаялъги досул вас вачӀун вуго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, инсул васият букӀанила дур халгӀаталда гъорлъ вукъел живил абун. ГӀумрул 10 соналъ жинда данде тушманлъиги гьабун, Мадинаялда мунафикъзабазе бетӀерлъиги гьабун, гьад 10 соналъ Мадинаялда бараб, хвезе чан сон дос букӀарали, гьадабщинаб заман жинда данде вахъарав чи вукӀананиги, аварагасул гурхӀелалъ ахӀи-хӀур гьабулев ГӀумар асхӀаб тананиги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаса бахъизе бахъун жиндирго халгӀат кьуна: «Ма, ГӀабдуллагь, дурго инсул тӀад хвараб мехалъ хабалъ дуца гъосда мусруялъе байила абун. Гьединав чи вукӀанаха нилъер авараг, гӀалайгьиссалату. Гьаб бициналъе гӀилла буго, диналъул вацал, нилъехъа гьаб дин щвана бигьа-бикъав гуро, нилъ гӀадин бокьарабги кванан, бекьарабги ретӀун, гьеб мехалъ рокъой рулъун машинабазде рекӀун, рахӀаталдаги рукӀун щвараб гуролъи нилъеда лъазе къваран буго дин.